Wal maqalatul hadiyat wal arbaun ila idza arada wa bi 'abdin khairan faqahahu fid din wa zahadahu fid dunya. Wal maqalatu te makalah al hadiyat kang nomor 1 wal arbaun lan nomor 40. Makalah ke-41. Ute makalah ngene kila den dawono apa dawuh idza arada wa bi 'abdin. Idza roda nalikane ngersakno sapa Allah ngersakno bi abdin ing kawula. Dikersakno khairan ing kaapian. Manane kaapian teng mriki kamilan tegese kaapian sing sempurna. Faqahahu mongko maringi paham sapa Allah taala hu ing abet. Ini ing dalam babagan agama. Elo 4 dia. Manane agama ai fi usulihi tegese ing dalam dasar-dasar agama wa furu'ihi lan cabang-cabange agama. Nomor kali wazahadahu fid dunya. Lan maringi zuhud sapa Allahu ing abet fid dunya ing dalam babagan dunya. Dunya sing kanggo dunya ja'ala tegese gawe sapa Allah taala qalbahu ing atine abet. Digawe khalian ingkang persepen. Rumah kulsanine ja'ala. Ja'ala tegese gawe sapa Allah taala qalbahu ing atine abet digawe khalian ingkang persepen mimma sing perkara. Kholat kang sepi minggu sanging mapo ya tuwi tangane wong. Manane atine iku sepi. Kongko tomak ning donya sing tangane sepi. Maksudnya menghilangkan tomak dari sesuatu yang tidak milik apa? Miliknya. Tapi kalau kadung jadi miliknya itu jadi dikelola secara baik. Karena nanti kalau enggak dikelola ada hisab. Jadi manane tidak kolian ya. Allah. Atine iku sepi, sangka tangane sing sepi maksudnya orang lola, orang mikir barang sing mboten gadane. Ora koyo melarat model Indonesia, dadi dene ra iso tasarruf, bayang nak dadi sugih nasarufno. Dadi kacau. Wabas sorohu. Lan meruhna sapa Allah taala hu ing abet diweruhna bi'uli di nafsihi ing cacat-cacate kok FF awak dhewe ne. Wal maqalatu saniyah wal arba'un te makalah sing kaping 7 wal arba'un lan 40. Ar-Rasulillah sangking utusane Allah sallallahu alaihi wasallam. Utai maqalah iku ngene, annahu qala. Utawi utai maqalah iku an Rasulillah annahu qala. Sami mawon. Hubbiba ilayya min dunyakum salasin. Hubbiba den senengno ilayya maring ingsun. Ya semua riwayat redaksinya hubbiba. Boten ahbab tu hubbiba. Hubbiba den senengno ilayya maring ingsun min dunyakum sanging urusan dunya sira. Baik bukti Pak Jai. Mahbubatikum tegese barang-barang sing mbok senengi sira kabeh. Elo 4 dia. Mimma sangka apa wae bena samawati kang antarane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Apa sing disenono ning aku salasun apa barang telu. Siji atibu iku wewangen. Wonten guys maca at-thayyibu barang sing apik. Isi masyhur niku tip. Siap, Pak. Misale wonten mas saya sing maca at-thayyibu yang asal mergo maknane at-thayyibu barang sing nopo. Apik, tapi umume niku maca napa? Atib. Sanad kula piyambak nggih macane atib. Mas Fit. Ngono waca bantoya punten apa. Wan nisa'u lan wong wedok. Waju ilat lan den gawe apa qurratu aini, apa ketenangan ati ingsun. Oh, mripat ingsun maknane ketenangan jiwaku. Kebahananku. Aku tenangnya awakku digawe fi salat ing dalem salat. Wa hadil khisalu taikah keadaan, taikilah pira-pira khosal allati kang. Waqat kang tumiba polati li Rasulillah kedue Rasulillah sallallahu alaihi wasallam golek sat ora ana apa hadil khisal. Minat dunya sanging dunya fi syai'in ing dalem babar pisan. Di anaku lama krono satemene perkara kana kang ana apa ma lillahi kabungane Allah taala iku lesa ora ana apa ma kana lillah minat dunya sanging dunya. Kala dika dene wong labuda kang ora ana tan keromro iku maujud. Kang selalu sapa. Dadi labuda selalu iya. Ini sangi ladi minal putih rupane. Kala dika dene perkara labuda kang tan kena ora apa ladi maknane wajib terjadi minu sangi ladi. Iku rupane minal putih saking anane pot makanan pokok wal maskani lan panggonan pokok misale wal malbasi lan pakaian pokok. Kama kala kala daun kuwi masuk Syekh Khalil Ar-Rasyidi bil majalis ing dalam majalis Ar-Ra'iqah ing dalam kitab Al-Majalis Ar-Ra'iqah. Maknane pira-pira majalis Ar-Ra'iqah kang apik. Iku apik sing cumleret apik sing barokah nur Ra'iqah.
Niki kalau terang niki, kalau akhir-akhir niki, kalau hampir mau 7 tahun, lebih mungkin. Kalau nu pun putus asa, nak dunia itu sama alumni syariat itu. Bagalnya pulau niki pulau. Hanya saya tidak memaksa orang lain. Jadi dalam tradisi ulama itu ada dua. Ada ulama yang sering bilang pulau dalam berpendapat. Ini bagus ya. Bagus dalam konteks jagani nak salah itu. Yang salah ya dia. Banyak ulama termasuk Sayyidina Umar dalam konteks ini min muqaddimihim ya. Yang garis ini paling depan itu Sayyidina Umar. Kalau ada pendapat istimbat atau mafhum itu dia meredaksikan atau saya. Ada beberapa ulama dan ini juga diikuti mayoritas juga. Yang kalau pendapat yakin benar itu bilang kita atau kami. Nah ini saya cerita, rungokno mawon. Aman boleh gak sependapat? Karena ini masalah-masalah istimbat. Ketika Mbak Najwa Shihab itu putrinya Pak Quraish itu datang ke sarang itu ada Mbak Mun, ada Gus Zufur, ada orang banyak. Ini penting saya katakan ada orang banyak karena ini butuh saksi ya. Beliau muji abahnya Pak Quraish itu begini alasannya. Abah saya itu Habib, orang tahu semua ijma lah kalau Pak Quraish itu. Tapi nggak pernah memperlihatkan habibnya. Itu diantara sifat yang beliau puji. Dua, abah saya itu nggak pernah kalau bilang saya kalau berpendapat, tapi bilang kita. Nah saya tanya kenapa? Karena ilmu saya ini dari guru-guru saya, dari orang tua saya. Jadi saya bisa begini itu tidak dari saya. Makanya saya tidak mengatakan saya, tapi kita. Karena ilmu ini dari guru-guru saya, dari orang tua saya. Tentu itu hak beliau ya cara pandang seperti itu dan saksinya banyak lah pas itu acara terbuka. Pas itu dia juga jilbaban jadi kena dia kok gerbang Mustafa sing ra ikhlas itu. Ujo sembrono kuwi berswan bae gedeng putune terus. Sebeten berapa sih? Berswan ning Medina karena oleh. Setelah itu ada beberapa hari entah berapa bulan. Kebetulan di acara yang sama yang diminta ngisi itu saya. Maksudnya saya di antara yang diminta ngisi. Saya bilang begini, itu hak beliau beristihad. Pak Quraish beristihad itu hak beliau. Tapi saya termasuk pengikut setia Sayyidina Umar. Kalau pendapat itu istimbat, sebaiknya dikatakan saya. Karena jagani kalau salah itu tersangkanya jelas. Ya tersangkanya. Ini penting juga karena dalam banyak hal kita ini kecuali yang mansus ya, masalah yang konsensus, yang mansus, yang eksplisit, yang ada nasnya di Quran. Kamu bilang saja ini qala Allah Ta'ala, ini dari Rasulullah, ini dari ulama boleh karena mansus dan sudah tadi apa saya bilang eksplisit. Memang maknanya seperti itu, kenapa? Misalnya saya mengatakan gini. Dong, sing apik nak istighfar waktu sahur. Saya pede saja, tidak perlu mengatakan saya, karena ayatnya jelas wabil ashari belum yastaghfir. Dan Quran apa hadisnya jelas yanzilu rabbuna kullailatin lidayaqon apa sulusullah. Tapi kalau tradisi-tradisi kayak aku ngenyek Mustafa itu kan gak mesti bener. Ngelem mari ujug, ngenyek ya haram. Akhirnya aku muni aku diatat ngenyek Mustafa, apa bener ora orang. Ini kapan sudah fit. Karena ini riskan. Ini penting saya utarakan. Nanti kamu akan tahu hikmah dari pendapat saya. Misalnya begini. Di Fathul Bari itu ada perdebatan nanti beberapa kuras. Dan saya dulu ikut Fathul Masail ya, ada beberapa utusan dari berbagai pondok seluruh Indonesia. Itu Fuad, pertanyaannya gini, boleh enggak seorang dai atau penulis atau apa saja menulis di koran 1-2 ayat untuk memperkuat makalahnya? Kan mungkin Anda nulis di koran, jawab pos atau apa saja. Kamu jadi kebetulan ada rubrik untuk apa? Kamu atau di beberapa jurnal. Kamu secara terpaksa atau secara istidlal atau secara apa saja kan kadang nulis ayatnya ini liqauli ta'ala ini. Dan kita tahu di orang-orang awam itu potensinya koran kan dipakai bungkus kacang. Atau kalau nggak dibungkus kacang ya diletakkan di rumah seenaknya saja. Padahal itu nanti ada ayat apa? Quran. Terus ada ulama yang mengatakan itu haram karena
pasti arahnya ke ihanah. Nanti nasib ayat ini jadi bungkus apa? Kacang atau ditumbuk saja di bawah TV atau nanti ditumbuk-tumbuk dan tumbuk-tumbuk sesuai ono tanggane njaluk. Gak ada koran gak ada. Niki kula badhe syukuran nggih udukan ngaji sore ini. Terus digono pangan. Terus iku bungkuse ono ayat apa? Itu ya boleh. Ulama ini tipikal ikhtiyat ya. Dia mikirnya senang mikir resiko. Ada ulama yang mengatakan itu boleh karena lihajat dakwah. Buktinya Rasulullah itu ketika menyurati beberapa raja kafir itu menyelipkan ayat. Padahal potensinya mereka juga iya. Ini kan bicara potensi, apa? Potensi itu kemungkinan. Dan betul nyatanya sebagian baca surat itu dihormati, diambungi, dikasih minyak. Meskipun nggak mau apa Islam, sebagian tersinggung surat langsung apa? Fazakahu kullah apa? Membazak diubah, sobek. Nah seperti ini kamu nggak boleh pede. Ini kan sama-sama nyata. Ihanah juga kasus yang nyata. Paham ya? Itu dilakukan Rasulullah juga riwayat yang nyata. Penak muni haram cek goblok ke wong hadis iku ning tareh. Berarti kedarane apa yang dilakukan Nabi itu salah. Mikir dong Nabi harusnya kafir. Yang di sini nyatet. Enggak. Lah ning ngaji sing tenanan koyo kula. Oh iya, SPT yang dulu yang nah, muni haram, dosa gede wong riwayatnya jelas Nabi itu nulis. Kalau enggak ada ayat di surat. Dan potensinya juga ihanah tadi. Potensi ya ada mesti. Mergo nak mesti ulama mesti bilang haram kabeh. Yang aji kan. Dalam wong mabuk sekarang mabuk apa kayak ayat Quran. Eling le ayat iki mbok kekno. Bocah kok gobloke ngono iku ya iku ya ora potensi jenenge napa? Yakin apa? Nah, seperti itu, kalau dalam konteks seperti itu, sebaiknya ulama bilang saya. Wa indi kada, makanya di mu'in, di beberapa fikih, wa indi kada, wa qulu ana kada. Karena nggak mungkin seperti ini nggak diserang pihak lain, atau kemungkinan disepakati kan nggak mungkin. Karena ini istimbang, semuanya berpandangan sendiri-sendiri. Dan nanti tanggung jawab di depan Allah sendiri. Nah, makanya di Mu'in sering ada pendapat la'an al-qaboha ta'ala begini saya ketemu Allah siap dengan pendapat ini. Itu karena dia merasa pede. Tapi tetap bilang saya. Kenapa bilang saya? Jagani. Kalau ada salah itu bertanggung jawab apa? Bertanggung jawab apa? Sendiri. Nah, ini penting saya utarakan karena nanti kamu dalam maknani Quran atau maknani hadis yang kesimpulannya saya ulang lagi yang apa? Kesimpulannya itu kita tidak pernah bisa yakin benar meskipun teksnya mesti benar. Misalnya gini hadis ini gak bersamaan melek huruf tenan, melek istihad tenan, awas nawas mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Teks aslinya di Bukhari saya hafal mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Siapa saja yang digedaki Allah baik pasti ditakdir alim. Wah itu jelas maknanya seperti itu. Terjemahannya mana seperti buat takono sarjana sing anyarani iso bahasa Arab lah mesti ngertekno seperti itu. Oke itu benar terjemahan. Tapi nak mbok mafhum. Berarti wong nak rapati alim, yo rapati dikersakno wong apik. Oh itu tersangkanya kan jutaan orang. Rata-rata orang kan ndak alim dan menjadi tersangka gara-gara mafhum mukhalafah Anda. Nggih mboten. Kalau tak hadis kan mayuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Siapa yang Allah menghendaki dia baik pasti ditakdir alim. Gamane faqihu fiddin ditakdir alim. Terus mafhume piye? Nah Allah orang ngersakno dekne apik ditakdir ora alim. Berapa juta yang jadi korban mafhum itu? Ya ada. Itu mafhum itu tidak harus terjadi. Misalnya gini, saya bilang gini. Dong kena kepengen alim ngaji Gus Baha, kena kepengen ahli swarga ngaji. Sing tetep ngaji ahli neraka ya akeh sowe suul khotimah. Wong kok bajingan ngono, sok ben neraka. Iso wae dekne Gus khotimah kan ya ora mesti kabeh to, nyemelan ora usah mafhum. Angger ngomong ya ngomong ae, ora usah mafhum-mafhuman. Dong nak kepen wareg mangan. Kadang mangan malah mati wong, kesel. Jadi mafhum itu barang yang enggak mesti, makanya enggak usah kecangkeman muni. Mafhum, mulane donya iku rusak, mergo anggere wong kakean mafhum. Pasuk wong seneng bojo barang.
Garing bojo-bojo si garing jiwa. Mulane wong ora di bojo ku lara kabeh. Sing di bojo luwih lara ya akeh. Ora usah ngono, ora usah kecangkeman gawe nak ngomong ae tapi ora usah. Ya nek lagi seneng presiden saiki. Aku gak sembayang ngono presiden wong liya. Kacau Indonesia. Lagi seneng Pak Karno muni ngono, lagi seneng Pak Harto. Ora usah muni ngono, iku mending ngene, negara ono presiden penting. Lah sing sapa? Pokoke sing presiden. Lha iku sing difahami wong fikih. Lan wong fikih iku presiden semua dihormati mergo ulil amri, tapi kan nyebut wonge ra gelem nek perkarane mafhum, napa? Perkarane napa? Paham sing kula maksud? Nabi nyurati Raja Muqawqis, Raja Hiraql. Iku jelas kabeh tek tarikh nerangno nak Nabi iku nyurati. Sono ulama cara pandang iki bukti nak dakwah iku oleh nulis Quran senajan to potensi. Iya, Mas. Iya nah, dilajahno. Iku ora omongane ulama, Nabi kan gak ngendikan ngono. Paham ya? Ya wis dekne ngomong ngono ya keben wong dekne ulama ya pinter. Ya pinter mafhum, tapi ya barno. Paham ya? Terus kowe ono ulama ikhtiyat. Ku nabi. Nabi, kowe ora nabi. Sekaruan ning koran iku siji niatem ya ora dakwah golek royalti. Dadi sekali dosa ya dosa tenan wong niate yo elek tenan golek dhuwit. Misale lho iki cerita-cerita. Nah, Nabi kan wong ikhlas sehingga misalnya ono masalah sumput wong ikhlas. Oh lebih semeter. Yo tunggale ki ndak wae rondo ayu. Nabi ndak wae rondo ayu mesti bener. Ulama dhisik mesti bener. Mergo niate dandani ben ora dibina wong fasik. Lah aku niate kan tok. Ben ora kecekel wong li. Iya. Iya misale kita bedheki yo. Kita diwarai istirahat kok ora ngantuk. Tak wari pinter. Ono rondo ayu mesti, rondo ayu. Nak dibaro kiai potensi disekati wong fasik. Ngedar narkoba dadi sarang maksiat. Terus kowe ku kiai. Ya kiai ngene iki ya kusuk sakmene iki manem ya sakmene iki. Terus tak aku Gus, apike kula terjun gak apa-apa. Gayane takok tapi wis keputusan. Ya kadang wong takok iku ora mau gaya-gayanan tok. Ape limpakno dosa ning sing ditakoki. Artine wis yakin, no? Yakin perlu merebut. Kula bolak-balik Kiai Misbah Taufik ya, Gus. Nampa angsal negara arta negara angsal mboten. Aku wis ora dene kelakuane ya wis nampa. Cuma kok nak nampa sing dienggo dalil jare Gus Bak ra apa-apa. Padahal aku ora dikai, ngono akal-akal. Anu utek ngene ora akeh nang. Wis biasa utek ngono Gus. Aku kiai suwi kan kelakuane wong-wong sapal. Kula bali-bali ya ana rondo ayu. Ayu tenan. Para istihad itu ya mirip-mirip tenan. Kan potensinya diperebutkan orang fasik. Nanti potensinya juga nanti pengedar narkoba atau nggon maksiat macam-macam. Kamu sebagai kiai mikir, ini desa saya harus ada dakwah. Kata dakwah ya aku kan stabil, negara terkendali, samar ma'ruf nahi mungkar macam-macam. Oke, pertama mungkin ya ikhlas lah. Jadi kiai menang pertama ya ikhlas. Apa? Suwe-suwe kok. Apa kena wong liya kan yo ora trimo. Nah, di perjalanan dakwah ini ketika ono harame, misalnya kayak mulai bedo, mulai nikmati dengan syahwat, mulai macam-macam, kan mulai ono dosa nih. Saya yakin nak terima kiai ditulis dosa be pengiran. Karena motifnya kadang khawatir kena wong liya. Kamu jangan menyamakan dengan Nabi dakwah Nabi Sulaiman, kepen rosikile bareng itu beda. Terus kiai so, lu kayak foto-foto Nabi Sulaiman yo cara Nabi ya masalah tuh. Nabi Sulaiman dakwah Bilqis wahyu. Cuma dene kok ana sing rasrek. Jare ayu kok sikile ku jare ana apa? Apa ya, Ustaz? Ana murune iki besar ron. Tapi ku nabi lho, ora kiai, nabi. Singkat cerita, nak ngongkon nyincing nabi kok ngongkon nyincing. Tapi nak ora roh gajel. Singkat cerita Nabi Sulaiman ku nabi kondang gawe apa? Lataran gawe istana sing sangka napa? Kaca. Kaca ngisore iku ana banyu. Pokoke kesane iku banyu. Tinggal cerita dene lungguh ning istana Bilqis liwat nyongkone banyu dicincing. Ya akhire roh. Jare ulama-ulama, roh iku jarak wong direkayasa sampe ngono kok gak jarak. Tapi Nabi Sulaiman kan nabi. Nafsune mbek dakwahe mbek apike mutlak apik. Apik. Wong nyatane tenan pertama ketemu Bilqis iku ngamuk. Kowe iso ketemu wong ayu ngamuk.
Nabi Sulaiman iso ngamuk. Kok gobloke ngono, wong kok nyembah srengenge ditaklukno secara hujah. Sampai Bilqis tak taslim terus aslam tu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Kadang-kadang Nabi ku ora kena ditiru karena tadi Nabi ku wong soleh sing mutlak, sing maksum. Nabi nak majelis taklim. Iku ya terbuka. Bahkan Nisaul Ansor nak takok Nabi ku ya tenanan sampai Sayyidah Aisyah enggak ada wanita yang sebenci kayak Nisaul Ansor. Wong kok takok bojone wong, mesti takok Kanjeng Nabi lho. Ora istilahnya ora takok Rasul takok. Nabi malah bela orang ngono sah nikmatin Nisaul. Rabi wong wedok. Jadi rasa isine gak menghalangi dia memperdalam agama. Sekali apa mbok tiru? Ono majelis taklim wong ayu sekali kok ngarep. Mbok ulang. Kowe mesti apal iki ayu kowe. Sing mbok apal iku ora kok. Materi napa? Gak apa. Kowe wong mikir kowe ora nabi. Ki manem iku? Iya. Sing malah aku nabi malah ono teori usul fikih ono kias ma'al farik. Kalau kias oke, kita sepakat Nabi itu melakukan, tapi dia Nabi. Nabi dikawal hidayah di pengira. Karena aku dikawal apa? Kawal sahabat itu. Nah ini kan, yang seperti ini pasti ulama itu bilang saya. Karena kalau mau istimbat, misalnya bolehkah seorang lelaki mengajar